Ephu kehai, alangli Teron asangho. Lason athaksi non ilitum along chetongdun mate dak arong kevang itum chinghonnei, respected Shri Prokondo Warisa sir, ex MP, ex CM, NC Hills Autonomous Council. Lason athaksi ilitum along chetongdun, itum chinghonnei, ex CEM Shri Debolal Hojai sir. Lason athaksi ilitum along, nelitum angrapet, nelitum ri sangho, Longsing Phangcho kehai, John Tri Hojai kehai. Lason athaksi dak arong pen tongdun kadokave arat, sarpi sarpo, pi phutung po phutung, me lin ong nihu korte moti, kebi kethe akemangkar pen kadokave kachinghon arat. Neli lam jaije ko aphansi neli ahin ning aklong pen nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Lasi lapulo, neli men ke Chandra Enghi, ansi Kilangso arong pen vang-avelang he. Lapen nanglitum arjulong tahai neli men ke. Lapen la chuning chuning isi malom ilitum aphan Debolal Gorlosa nangpisungpik. Anke sung achechak hon-esi, ilitum aphan Debolal Gorlosa ke longle phelang nangkethi nangpisung lason lason pu press meet kipi kaningje kachesong abang iklo neli ke. Lasi lapulo pen alangli pu, ningkan hini malom aphrang ke neli ta BJP District Committee along Yuva Morcha along secretary si dolo. Secretary si dolo sitame neli bang hai phai. District President pen masi chelangpo, Delhi ta damrapet, Guwahati ta damrapet, neli bang hai phailo. An neli hai phai chore chokche. Debolal Gorlosa abang ke ilitum akhai pen nangpisung thektik nangtum chinilo. Amat neli bang lahai chechak isi alangphan chebohongdunlo. Chebohongdun pen chu kedamtang MP election ahut abang ke neli ta APHLC alongsi kam cherapdunlo. Itum khei longri longpat me nangji pajoinesi. Ramesh Kathar lo, pen la non itum Longsing Phangcho lo, Bimol Terang lo. Ilitum a-team ta chu kedamtang ke APHLC alongsi cherapdunlo. Just tame non ati abang ke Karbi Anglong abang ke Congress pen APHLC si alliance lo he. Alliance ta longphli pen longni alliance along abang ke latum thurrap. Howraghat abang ke APHLC ta thur, Congress ta thur. An dak Dima Hasao abang ke, dak a-situation, dak asomoisa le kaprek. Ko dak pen pangbar chokche. Dak abang ke Congress pen nangthur-i abang ta atumi ke BJP amonit. Pini Congress pen pehaipo pen ap ke BJP along dampo juda thekthang guarantee ave. Lapen la Chief Minister Himanta atoi si Congress nangpethur. Tang laphan pehai pethur ke BJP nangpehai ateng lo. An ning chuthi thang thai ta ave. An nanglitum an kadokave ta theklonglo. Non atip ke Congress ahawa ave Dima Hasao along ke. Non ta Congress pu amet chot mane jok ta monit ave, nahok ta meeting ta bi un-e, rally ta bi un-e, hai he, vote kanghu nangne. Lasi lason lo rat aso atum, ilitum Karbi atum ta atumi to dap le vangphi, ilitum anitik ni jon pensi kedo. Isi alongri isi longpat purang ke dak ke ajati kaprek kaprek kadopo, adhorom kaprek kaprek kadopo. Non det kali ako recho arni pen lason lo. Jasa komatsi det arecho, det kehoi ke kadokave adhorom mate inghon pon nangji, jinso pon nangji, lang chari pon nangji, angri angdon pangri nangji. Lasi non election tame indirect ron ateng lo. Ako recho ahut aron ke noke nopak pen kachethu kachethat kache-ap chir kachetok, lasi ron chedan ko amatsi kehai ma, lasi rat aphan charipo, recho chopo. Anon ke pu kali, non ke lake jok pen, vote kejok pen, amatsi kehai ma lasi EM manpo, CEM manpo, kehoi manpo, lasi rat det charipo. Lasi ilitum ta kachongvaidun nangji abang lapulo. Non komat aphan papehaidunsi ilitum aphan akangsam do-i ma, ilitum avarsai do-i ma, ilitum akeme do-i ma, lasi ilitum abang ingvaidun nangpo. Lapu pudangte nelitum langlo, nang langlo, mathalo, ilitum kadokave chingvailo. Lason pudangte Daniel Langthasa, Daniel Langthasa alangli ke-ove kimi lang. Non alangphan pehai tame alang kem ta klem phruphre. Mo aphrang aphan aphan nangchemathai. Lapen non kedamtang tame nangtum theklonglo. Lapu nathu Boro Lokhindong, Choto Lokhindong, akaprek kaprek tame ilitum Karbi atum ko-an kesung keboi anta alangli ke nangchesongdun, nangdodunkok ke apiso aso si nangcherapdun si nangdun. Ho Karbi Anglong tame Daniel Langthasa nangdun, PGR, VGR kachesong along tame Daniel Langthasa nangdun. Bihari atum, Karbi Chinese go back pon ta alangli ke penang nangchesongdun. Lapen alanglitum ke korte banghini angjir ingnut. Angjir ingnut anta itum akhei abangsi kachipi. Lasi la Daniel Langthasa ason asonsi nanghaidet pudangte, ilitum alang methang akhei pen bikok itum ansi nangchinghon laipo. Itum ansi nangchinghon laipo an arleng parok arta mane relation nangmepikpo, itum adet ta ingsampo, itum tame rengdok rengni monsam nangpo. Lapen Karbi Anglong Dima Hasao ta mane mili juli pikpo, autonomous state aphan keklem dam tame joi-opo, autonomous state ta longdappo. Lasonlo. Lapen holi hini thulang sinang. Ho puke Rupali Langthasa si MLA candidate. Tasa Rupali Langthasa si MLA candidate abang tum thari. Ho puke Debolal Gorlosa le si MLA candidate mathanon. Athema Rupali Langthasa ke Debolal candidate. Lasi non atip election kethur kachedan ke Debolal Gorlosa pen Daniel Langthasa. Debolal Gorlosa aphan nanglitum theklonglo. Debolal Gorlosa hailo bo pen. Ilitum aphan sakuri bakuri nangpipe. Lake haicheng ningkan pho aphrang kechengsi ahut bang 373 sakuri kipi, third grade, fourth grade. Karbi aphan ke ingnutvet nangpi pion. EM ta MAC ta thang power nangpipe. Amen si irponlok chot. Chu aphrang bang 373 pen ingnut sakuri kelong ke Sikari Terang apiso pion Haflong asor. An chu kedamtang ta bang 350 sakuri kipi. Bang 50 abat exact chinine. Lata ingnutvet sakuri nangpipon Govinson Milik pu forest guard. An ilitum Karbi atum abangke Dima Hasao do Karbi atum abangke nangtum mana theklonglo arong tin tame town along tame BA pass, MA pass tame koi ruilo. Sakuri nangpipe si sar etlo, piso so chiri si pan si auto chosolai sai chuti kison si klem laplo, borbat laplo. An hui hili thu abangke longle phelang nangkithi nangkisung, lason lok si chetheklong itum aphan. Non het lang neli tame, neliphan longle nangkithi. Aphrang nang longle ko-an ma, nang longle, neli longle chiri 270 do patta. Nang longle ko-an ma achitim tim nang si neliphan nangpu. Nang adha ne adha si nangpu. Ne longle ko-an ne tin jon pen ne longle dokluk patta cho do longle si achitim tim chethak nang ke ingcham akam benak betul lake. Mane pu di nangpi akthe pusi pu. Non MLA kethur abang, Diyungbok MAC Rupali Langthasa la nanghanglo. Tang nang ko-an pi un-e laphan pu, neli pu. Ne chiri 5 pen chiri 10 apar pek un-e pu. Amat neli pilo klem, neli High Court case pidet. High Court case pidetlo amat case neli haidetlo. Chiklo jon si dolang. Amat ne case haitang alongsi mindu ta kung, he longle nangkithi bot-i, lasonsi nangklem yo, la Debolal Gorlosa abangke. Lasi, apen nangtum lata langun. Sangbar block, aphrang SSR ni pen dolo, ili Karbi aphan ke hedi, ningkan pho ke chairman, ningkan pho ke vice chairman nangkipi. Anchu ningkan pho ta ningkan chairman nangkipi, vice chairman nangkipi, non ta chairman nangkipi, vice chairman nangkipi. Same Diyungbra block ta lapulo. Aningkan kaita Karbi parok abangke chairman, Karbi ane vice chairman. Jasta non ningkan chu ningkan pho ta bleng bikok chairman nangpipe. Non tame ningkan hini balo nangpipe. An block along tangka nangli ke rong aphai hisap, mudra aphai hisap kan nangli. Tangka maha ta itum nangpipe yo, so Debolal Gorlosa keklem he. Non Sangbar block ke Dihanggi, Karthong, Gorompani. Latum ke constituency hini pen ta ko-an lo, 600 si do. Gorompani constituency isivet si 1200, 1200 do. An chu non het ta crore pho throk bak do nangle hedi, an nangpipe. An MAC, itum EM, atum le darom ta hedi, pudun ahi detlo. Atum ta methang akhei aphan kainu mathathe he, akeme kachijinso do. Laso atum ta un-edetlo atum ta. Lasi ladak abangke non kaidin rat sepet hipot itum si lang nangpo. Lasi, lalo. La Daniel Langthasa si kehai pudangte, Debolal Gorlosa abangke CM pen nangkesun vekpo guarantee lo. Lasi nanglitum dak langnon ingvainon. Debolal Gorlosa si ako nanghai pudangte, non kedamtang nangsungpiklo. Non aphrang ta la-an sose sung lak. An Daniel Langthasa si nanghai pudangte itum aphrang ta mepikji. Ingsam ui jat ta development ta me-ui. Lasi nangtum aphan choningri abangke pulo. Party kaprek kaprek pa nanghangtap ui, nangthantap ui. An hala pine Orunodoi atangka pu-i, pine atangka pu-i nangpu-i. Lapen lahai atangka bahat nangthan nang neli. Non government along ke tangka do-o ajoine ke la GST abill pass si tangka do-o. La GST abill ke aphrang Congress atum selamlo. Ma parliament along pass ko pulo, non BJP atum nang objection lo, thang un-chek ke pass un-edet. An GST pudangte jat along ta tax thanlap pati. Amat BJP sorkar nanghailo, latum nang so bill pe pass detlo. Amat latum non nang central government, state government along tangka ong van otlo. Lasi ajat jat jat scheme selam amat otlo. Lasi penap penapdik akaprek asorkar le vang tame. Akaprek asorkar le vang tame. Tangka abang ke lasonsi longbomji, la-an sose vangbomji, lasi nangtum mathari. Lapen nangther nangharji. Mane pu nangpipe pu nangte Orunodoi nangthanji, napa kaprek scheme nangpipe, arloso mane tangka nangpipe pu nangpi. An lahai tame atum achobai thangta nangklem un-e. Lasi lapulo. Neli pu ke hoi doma dopot, atum aphan pachini nang hini, Hindi alam pen ta ningje. Karbi बात से बहुत बोल दिया, अभी एक दो ठो लास्ट हम लोग का सर लोग को भी सुनने दो बोल के बोलेगा। हम लोग का जो अभी आया हम लोग का साथ में, हम लोग का वारिस सर, हम लोग वो सीएम होने का समय में तो हम लोग को इतना मया करता, आप लोग देखो। गोरमपानी कॉन्स्टिट्यूएंसी में समय में फैंगसो सर ईएम था, 70 जन का ऊपर हम लोग को नौकरी भी दिया, बहुत कॉन्ट्रैक्ट भी दिया, स्कीम दिया। दियुमुख में भी ऐसा है, दियुमुख का कार्बी लोग भी बहुत जन नौकरी मिला। और हम लोग को इतना मया किया। अभी भी देखो, वो एक सीएम, एक एमपी होके हम लोग को मया है बोल के हम लोग का बस्ती में आया। मया आया मतलब हम लोग का भविष्य का अच्छा के लिए हम लोग को चिंता करता बोल के आया यहाँ में। अभी का सरकार में तो आप लोग देख रहा है, हम लोग का जमीन छीन लेता है, हम लोग को कितना तकलीफ दिया है, ना साकुरी दिया, ना बाकुरी दिया, ना ब्लॉक में चेयरमैन हम लोग को देता है अभी का जो देवलाल भरोसा। इसलिए हम लोग का वारिस सर को हम लोग को मया है बोल के यहाँ में आया। और साथ में जो एक और हम लोग का सर आया, वो अमेन के लगे देवलाल होजाई को, देवलाल होजाई सर। अतः एक सीएम lo, lake Kurongpi Dormeni hi atum pen kachimilnei, kachinghonnei abang lo ta. Itum Karbi atum aphan neli kachinghonnei atum lo. Lasi latum tame उन लोग भी सब कुछ जगह डिमा हासाओ में कैंपिंग मीटिंग करने का जगह तो बहुत है, बहुत जगह है। और जहाँ में जाने से भी x MP, x CM sir को तो पूरा राजा का जैसा उन लोग को वेलकम करते हैं। फिर भी वो सर लोग हम लोग का कार्बी लोग को चिंता है, हम लोग कार्बी लोग का भविष्य को लोग सोचता है बोल के हम लोग को मया के लिए आया। हम लोग का, आप लोग खुद मालूम है, हम लोग का सर लोग का समय में हम लोग कितना मया करता है। लेकिन अभी का देवलाल भरोसा हम लोग को बहुत उल्टा पुल्टा करता, टॉर्चर करता। तो वो चीज़ तो हम लोग का सर लोग का दिल में भी दुख है वो चीज़। तो kola sohor ke sar ta di, mane aram ke therak hi kason ta do, aning duk ta do. इसलिए ये सब लेके हम लोग का सर तो भी हम लोग का यहाँ में आया। इसलिए हम आप सब लोग को मेरा दिल से पूरा अनुरोध करता है, रिक्वेस्ट करता है, बीजेपी लोग भी जो बोलना है बोलने दो। और कांग्रेस लोग का तो हम लोग नाम भी लेने नहीं लगता, इन लोग तो नहीं होगा बोल के आप लोग को मालूम है। ये स्टेट में आने सकता, लेकिन यहाँ में तो हम लोग का डेनियल लंगथासा ही जीतेगा, इसलिए कांग्रेस में आप लोग का वोट बर्बाद मत करो। और बीजेपी में तो आप लोग पैसा तो ले, लेकिन कुछ खाना पीना खिलाने से भी खाओ, लेकिन वोट तो मत दो। जो बोडोलैंड में जैसा किया, बोडोलैंड में हम लोग डिमा हासाओ का सीएम का टीम भी गया बोला, और कार्बी आंगलोंग का सीएम का टीम भी गया। तो हम लोग का डिमा हासाओ का जो सीएम को ना, हिमंत बिस्वा शर्मा से पूछा बोला, आप डिमा हासाओ में कैसा करके इलेक्शन जीतता बोल के पूछा बोला। तो वो जवाब दिया, हम तो डिमा हासाओ में तो गाहरी काट के ठीक से मतलब मांसो खिलाता, दारू पिलाता और मीटिंग करके वोट मिल जाता बोला, हाँ। और बोडोलैंड में भी वो, बोडोलैंड में भी डिमा हासाओ का सीएम तो बहुत शोर काटा बोला, बहुत मांसो खिलाया, बहुत दारू पिलाया बोला। लेकिन बोडो लोग तो उन लोग को ठीक से खाया, मांसो भी खाया, दारू भी खाया, फिर भी उन लोग वोट तो अपना जाति का भलाई, अपना जाति का अच्छा के लिए वोट दिया। बीजेपी का पैसा खाया, यूपीपीएल का पैसा, दारू मांसो भी खाया, लेकिन वोट तो उन लोग का लोकल पार्टी अच्छा के लिए, अपना अच्छा के लिए वोट, अपना को वोट दिया। इससे हम लोग यहाँ पे भी वो चीज़ ठीक नहीं लगता। बीजेपी लोग आने से भी, कांग्रेस लोग आने से भी, उन लोग का पैसा देने से भी हम लोग लेने लगता। 500 देने से और 1000, 1000 मांगो आप लोग, मांसो खिलाने से भी खाओ, लेकिन हम लोग का वोट तो हम लोग बहुत सोच समझ के अपना जो हम लोग का अपना भविष्य अच्छा के लिए ही सोच के वोट देना है। और हम लोग का अच्छा के लिए वही है, हम लोग का डेनियल लंगथासा जी को ही वोट देके जिताना होगा। और वो हम लोग का डेनियल लंगथासा का छवि तो वो किताब arja dak se vote pinangpo. इसलिए हम इतना कुछ बोलने के बाद में आप सब लोग भी सोचा होगा और हम आशा करता है आप सब लोग भी डेनियल लंगथासा को ही वोट देगा। हम दिल से आप लोग को भी आशा करता है और मेरा छोटा सा भाषण भी यहाँ में समाप्त कर दिया। Kardom.